Bakabaikya hamjangmao kulugoi asukena duka mangkha asukena bujikha hamjangma tamo je tektomanoi ang tabuk sawai mangkha hamjangmao ang tini kumaya kumakhani naithutok snamjak imang kebono bisi hamjagoi logini borok snamnani tanaidi tamokhe salsa bonono tekto riwoi kalangoi thangai mano dai mokole muktiyo riwoi kalangoi thangai mano tabuni dino bisi kebno puti sanani bilaino haksalni kok je borok nono kok sanani bagoi kisa jora sanke nungbono jora ridi hamjagma kubu hinke je furpana slaijagya kebono bisi nu hamjagai borom rikhe bonono klaiwan sugoi asungno kiaro khaya ango nijini sagno hamjana hinke ya karena nangnai abahai borokno je borok nono sikonwan sungai borokno kebono asuk nijini bukhani kubu korno khulogoi sanani ta thangdi kebono asuk nijini bukhani secret korno khulogoi saya tongoi mangkhana kaham je fru nung hamjamao kulugo afru nung thumani rok pogoi thangnai tamokhe nung afru bonomangno wansugoi tongnai jotoni sai butu angkha sini bukha tamokhe sini sago tongoi se buni bagoi kabu pogoi thangnani surungdi hamjama rokno nini langmao saichung tongthotok tongoi manani bagoi asungno bisi moito mangkhe asungno bisi mukti klainai obohai korno pogoi thangmani no kaham yagrom layoi lama hingkai obuno hiya hamjangma langma tongsak yagromoi logio tongoi mangkhe obuno sihino kubui hamjagma langmao omohaino phayano salsa langmao tractor tongtutui mununya musia dutui munuyoi phungna nangnai nung je borokno hamjago bini thaniya je borok nono hamjago bini thani jithangdi nung mungsa maya phano tongthogle mannai nung jora waisa obahaino ongo sinina nangya nogna nangya mungsa wasangna nangya abahai borokno no salsa maya ongoi thango asuk klaikha kebono hamjagoi bo maya asukeno hamjagoi thangke pogoi bo maya I hayungo hamjangmao kaisano upai tongo bahaike obongkha salbrungno nungbono manna hanoi wansugya oi hamjagoi simi thangnani obono kaisa upai langma bai kurumjak YouTube channel ang amol bayaro norogo video no nugoi bahai nangjaka comment box o comment khai sadi tai video no sajagai tongo hunke like tai share khai ren tapokdi tai nungani channel o katal phai tongo hunke subscribe khaya konke please tabuna subscribe khayoi ganani bell icon no sinoi all of press khai ready tamokhe ang je fru katal video dawo apruno jotani sai sika nini orono notification sabaina bagoi hinke video ni pai thago joto bayar no hambai naro ka ham kurung no tongdi